Atta lagi demam Atanya lagi sakit, lagi flu batuk. Mau ke dokter hari Minggu, dokternya tutup. Dokter anaknya tutup. Besok lagi buka dokter anaknya. Kita lagi sakit. Besok buka dokter anaknya, sekarang tutup. Sabar, besok buka dokter anaknya. Dari kemarin rewel mulu. Ya. Atta. Sedih. Atta, susah nafas ya, batuk pilek ya, flu dan batuk ya.